Chim kani ka kabu leh yow e khublei ya ki paidbah nongchong chnong yong ka chnong Jowai, yong ka Ri Jaintia yong i waroh kawi, khamtam ya ki dorbar chnong, ki executive body, ki dkhot yong ka chnong i waroh, jar jar ki chnong ki kyntoit yong ki. E khublei leh ya ki nongchong dukan, ki taxi, ki local taxi, hadooh ki tourist taxi, ki nongbylla. Kamjooh leh i waroh hi ki nongchong chnong kiwa em bynta ha kani ka, heiwa toh wa ne ka sngi, ka sngi man ka sngi kawa jop, hei toh wa kani ka stay at home yong i. Tæ hei toh wa ka jingrai yong i myntu manda dep kut kani ka stay at home, i da pyrkhat iwa toh wa ya kani ka jingkhih yong i u lai chakhmat. Ha ka sngi ka daw wan daw chong meeting choi, kawa daw ya pyrkhat choi chibun ki hei toh wa ka jinglai luti yong i, kawa i bud de ni hei toh ya jingrah ya kani ka North Division chitai Changpung. Hei toh wa kiwi kiwi ki pending project, kam ka Mongod Water Supply Project, hei tæ ka Iawmusiang, neitæ ka tu ka PN, neitæ ki road, ki surok, ki luti ki syngkien kiwa bun. Wa i neiliang ka Synjuk, deilang wa paidbah, yoo i toh paidbah, da kyrchaan skhem u ya ka jingmut kawa bha yong i kam ka Synjuk. I leh i lai kat kat iwa paidbah, hei wa wanrah ya ka bha ka miat heini chnong Jowai. Tæ hei toh wa itu uwi na ki MLA da ong wa toh wa i ka Synjuk i waheh chnong ha Jowai toh play politics i. Tæ skhet tip bha phi toh i toh waheh chnong kiwa da jied da u paidbah yong ki chnong, kawa i hi ha Jowai ki waheh chnong waroh ym em kiwa em politics. Politics toh ki politician hi kiwa play, i kam waheh chnong, i lai kam waheh chnong, deilang chirup wa u paidbah hi. Tæ kitæ ki bynta kwah pynsñiaw ya phi, hei toh kani jingkhih yong i, ha kini ki sngi daw wan daw chong meeting, daw pyrkhat choi i de ki bynta ki hap lai, deiwa ym ktah ka ya u paidbah. Deiwa i kam nongchong chnong, yow yoh i kitæ ki bynta kiwa ki hok lane ki wan wan ki bynta roi ka par yong ka chnong Jowai ka. Ri Jaintia ngam yoh ong i wan wan, neibhah khamtam kam Changpung, ki hap kmen i ki, wei hap pynemburom i ki ya u MLA yong kiwa da ye u rah ya kata kawa ki mut ki. Jiskhet i neiliang i ym em i ka wan ka wan wa pyrchah ya ka wan ka wan ka development ha ki wan ka wan ki chnong ki thaw hapoh Ri Jaintia. I kam ka Synjuk ki waheh chnong heini ha Jowai, i katæ nongrim yeiñ iwa toh yeiwa em ym pynneh. Yeiwa wan i pdiang kiwa iwa ya ki development i ha waroh ka Ri Jaintia i pdiang kiwa i sñiawkmen i na ka sorkar ye ka wanrah chibun ki development cha ki chnong ki thaw yong ka Ri Jaintia i waroh kawi. Namar lada ka Ri Jaintia yong i develop ka, ka chnong Jowai leh ku ka. Tæ i kata ka bynta wa i ym em wan wan pyrchah ya kata ka Synjuk ki waheh chnong Ri Jaintia, hynrei i hi yeiñ ha katæ ka nongrim wa toh pynneh yeiwa em. Tæ yeiwa daw yoh tæ i pdiang i ki, katæ i ka nongrim wa yeiñ i. Hei toh wa kitæ ki jingong yong kitæ hei toh wa ka Changpung wa i leh kmen i yeiwa ki hi yoh. Hynrei i katæ ka nongrim wa toh pynneh yeiwa em. Tæ ka bynta, i neiliang ka Synjuk hi, i e kata ka warta kawa chirup deilang u yakreh lang i, khnang wa i wan i wan ka roi ka par heini ha sor Jowai, yow phooh yow pheiñ ka, deiwa chirup chirup. Neibhah ka sur paidbah toh ngait jan ka sur kawa khlan. Ma tip skhem iwa du i ki waheh chnong ym ye u leh i wan i wan, lada u paidbah ym yakreh lang. I lai ha kata ka nongrim kawa u pait ya ka bha ka miat yong ka chnong Jowai, deilang ryngkat ryngkat u paidbah. Neibhah yoo i kani ka sngi skhet u paidbah emlang u chirup i. Tæ em kata ka jingchaniah ha i ki Synjuk waheh chnong, i leh lyngba kani ka khubor iwa toh wa i lai ryngkat i chirup ka sur yong u paidbah na bynta ka bha ka miat.